Yes, mo pa nga agha yung nga tanan mga kasangkay, it's a very fine one. Monday morning, the start of a new week. Kumusta ka mo nga tanan mga kasangkayan? Kumusta ang weekend? Sobra-sobra ka, mauran. But actually may kita low pressure area nasa rin itong Pag-asa. I think somewhere east iton Mindanao. Wala ko pa ka-check but may ada nasa rin ayaw kukulaw. Lisil. May ayaw kukulaw kay may ada kita low pressure area. Anyway, mo pa nga oras sa iyo nga tanan mga kasangkayan, hahain man kamo yan na. Ano man ito yung ginbubuhat, ano man nga adlaw ha iyo yan na. Kung naadto ka mo ha abroad, it's I think a totally different day and different time kontra naman ito naton dinhi, pero ano pa man iton oras nga ano pa man iton adlaw, no pa nga oras sa iyo nga tanan dito siguro ito, di ba, it's still a Sunday pero dinhi amon it's already a Monday. Balik ka eskwelahan iton aton mga kabataan, pero I think it's dinhi ha aton no, haborongan parang for like a couple of days la nadadaman darakay may city meet. I think middle of the week. So waray nadadaman klase ito na aton mga kabataan. Hin ka maihan na Lizel di ba nag-break hin 1 week and then after that nagundas. Tapos nadadamanhan last week damo nadadamanan adlaw nga waray klase, tas yan na nadadaman iton adlaw nga waray klase. Sana man hibaro pa ito naton mga kabataan hiton ira mga lessons no pagbalik nira. But anyway, before anything else, karag ko lang mag-greet hiton hayo nga tanan hiton aton mga mamarati, hiton aton mga nagkukulaw on cable TV, on Facebook, no? Mana Anita kasundo dida California nga nagkukulaw hiton halos tanan nga mga programs sa DYVW mo pay nga oras sa imo Mana Anita. Ito naton mga kasangkayan mga igasi burungan mga igasi Filipino, special in California because in some parts of California may ada hiniya na sunog dito iton like Malibu and Paradise, no? Damo ini iton mga nagkasusunog nga mga balay. Hopefully sana waray mga igasi naton mga Eastern Samariano, mga igasi naton Filipino nga baga affected hini, nagkawawaraan hin mga balay, iton ira mga properties, iton ira mga pamakabuhian, no? Nagkawawara dara naman han nasabi nga sunog nga sumalapahan ira in-experience very fast, no? Before they could prepare para naman mag-evacuate na kadanaan kalayo, no? So we hope nga waray hini mga Filipino, waray hini mga Eastern Samariano nga affected hini naman gihapon nga sunog. Araw agsab kasi ini iton sunog dito dapit iton may ada California, no? That's maybe because maihan ako nga diri na uran, no? Maihan na iton drought plus damo pa nga mga factors, maybe mahangin, no? Nakakadugang inihiton ini damo iton mga rason kun kay nga nahinunugan ini. Anyway, balik balik normal iton aton kinabuhi pagkayana, no? Didahan nakalabay nga semana damo ini an aton mga damo aton mga activities the past week, no? And yan na, we're back to normal. Pero may adila kita anay reminder, no? Tikang iton Commission on Human Rights may ada hininira surat, no? Tikang kan Attorney Desiree Pontejos iton Regional Human Rights Director hiton CHR din ha Region 8 kasi may ada daw nira mga nahikay nga reports tikang hin mga walk-in clients nga dahiton ira opisina bahin daw hin mga tawo or grupo hin mga tawo nga nag-o-organize daw hin mga human rights victims as claimants for an alleged second payment, no? Second payment or reparation ini nga dahan mga victims and human rights violations under the martial law ni former President Marcos for a fee, no? So nalibot ini tapos nanunukot hira para iton sa katawo nga baga
ano ini human rights victim han martial law para maging kaapi daw hini nga ira grupo nga makaka-avail hin second payment, no? Sumala pa kan Attorney Puntejos nga an Human Rights Victims Claims Board, ini nga claims board ginporma inihiya para amuan mag-identify han mga lehitimo nga mga claimants, no? Kasi adun nga mga nag-apply for reparation, mga human rights victims, inaaruan inihirahin mga inaaruan inihirahan mga papeles, no? Tapos may ada hini mga testigos nga nag-aasoy as to the veracity han mga claims, no? Nga for instance may ada usa nga nasaring hiya nga an iya kag anak pinatay during the martial law period, no? So inaaruan inihira iton mga documents plus may ada hini mga witnesses, no? So an claims board amo inihiraan nan mamatihan mga claims, hiraan nagpo-process, hiraan naghihikayhin mga evidences, hiraan nagbabalanse han mga ebidensya, and in the end hiraan nagde-decide kung an claimant in legitimate claimant. So hira ini an nasari nga okay, makaka-avail ka, matatagan ka hin reparation o mababayaran ka. But ini nga saring pa ni Attorney Puntejos, the claims board in actually an IRA operation nagdeng na. So the office, the claims board closed na itong IRA office, no? So waray second claim to be processed and waray na panmamatian pang appeal hiton board because the operations nationwide has already ended. So pag kuan ininira, pag papahibarula ini kay bangin may ada baga madali-dali, bangin may ada mauwat, maaram naman kita yan ang mga panahon giuso iton mga scam. Tapos gidadamo idaman iton aton mga kabugtuan iton nadadali-dali hining nga mga scam. So para maiwasan nga mauuwat kita, makukuhaan pa kita hin kwarta, before if ever no may ada dumo ka iyo, pag inu-ino anay ka mo, but always remember nga an operations han Human Rights Victims Claims Board in nagudeng na, the office has been closed. I think Mayo pa ini, no? Basta middle of the year sarado na hini an office. So although may ada hini mga may ada hini mga resolution sa pagkayana dito naman hiton aton Senate and House of Representatives for this hapagkayana waray hini mapoprocess ng mga second claim. So you better be careful bangin kasi may ada aton magpangutang considering nga napakadamo hinihan mga victims han martial law in mga kablas naton nga mga kabugtuan, kaurugan hiniin mga paraguman nga kay dito iton mga tayaw nga mga lugar kay bisan han nagpo-process talaga inihirahan irang mga papers ang iba hininan hugaramhin kwarta, no, para han mga pag-process ang irang mga documents, no. So bangin yan na kumbinser ka mo, bangin na maaghat ka mo, hindi naman nga sanisiri nga second payment, please don't, no? Kung baga medyo nagruruhaduha naman ka mo, hindi naman nga information, it is best nga pumakadto ka mo hiton Human Rights Commission. Dito nira opisina, Hatakloban, no? May na ito nira opisina, dito lang mo hini pwede makapagpakiana para daman masiguro nga diri makakawang itong iyo kwarta, diri ka mo mauuwat, diri ka mo makakapangutang, darala gihapon hini, no? So hinay-hinay lang kay tagdag kasi ini reparation, dagko ini kasi by points ini, no? I think 1 point basta dako may ada hini ibang nga nakakakuhahin like 500,000 pesos, no, in reparation basta napamatudan talaga nga victim, no, in pag-abuse. So tagdag ko ini mga 200,000, 300,000. So bangin man la kita medyo masilaw hining kwarta and pumadali-dali kita, but pag siguro
if ever maghuhulat na lang naman kita anunsyo ti kang mismo hiton Commission on Human Rights kung baga may ada ba hini mga developments as to if ever may ada extension kasi may ada pa man hadtong kwarta no kasi ang kwarta na ginagamit reparation ang mga na bawi ini no tikanghan mga Marcoses ang mga nabawi ini nga kwarta amo naman ini ang igin panhatag as payment no as reparation for whatever abuse nga ginantos sa katao. So we just have to wait for announcements tikang naman hiton Commission on Human Rights. Sa ayaw kita pa padadali-dali kay habangin panamusamot ta ubaw pa'y naman lalisal kon iton utang niya na indiri pinursintuhan takay na utangani kita daki iton porsyento na 5-10% tapos maghihinulat ka kamasan kay pira ka bulan para naman i-process iton akan claim ngayon wara naghihinulat la kita hiton hangin o di ba anyway padayon kita mga kasangkayan asing pangani damo iton aton mga activities nga naka linya dinhi naman haburongan iton Festival for Culture and the Arts iton PASOK or the Philippine Association of State Universities and Colleges Region 8 in bubuhaton dinhi na Eastern Samar State University may ara hininira parada starting tomorrow pero sige-sige na iton ira preparations andi din naman ito naton City Division, Borongan, iton ira City Meet in bubuhaton middle of the week, no? So, damo ini nga mga buruhaton. But anyway, kabahin lang gihapon hiton mga ini pan edukasyon. May ada hini this actually may ada hini kalabutan hin usa naman hadton nga actually, it was a memorandum han Commission on Higher Education nga nag-i-exclude inihan Filipino and Constitution as required subjects in college. Kasi nahiaraan ini, di ba? May ada subject nga Constitution and Filipino, dida naman han kolehiyo. Pero pag-implement na han K-12, may ada hini memorandum CHED, the Commission on Higher Education, nga actually naman gin-restrain inihan Korte Suprema, no? Gin-restrain ini, may ada hini temporary restraining order, but dida nakalabay nga semana ginbulkas na ang temporary restraining order, no? Didahin usang unanimous unbanked decision han Supreme Court. Actually, di nga ni ini last month pa ini, no? So Supreme Court nagsiring hira nga constitutional iton K-12 so we have no problem with that anymore padayon na iton implementasyon hini ka pera na nga ni kita katuig no na ikatulo na kita hini katuig kapag kaya na so constitutional iton K-12 and iragin lift and memorandum order 20 nga nag-i-exclude iton Filipino and Panitikan as core courses dito naman hiton kolehiyo no sering pa mga hiton iba nga mga estudyante maupay pero para hiton mga kasi naman nakakasad lang because it's Filipino tapos core subject iton English tapos takay ikukuri pa damay nitong Filipino, di ba? Even in high school, talaga naman damo hinihitan natin mga kabataan in nangangapa because makuri, no? So, anyway, nasa ring ang court nga valid and exclusion hiton mga subjects like Filipino and iton constitution so you're not going to study that pero actually tinatagan daman ni rahin liway iton mga kolehiyo kun karayag nira implement ini no inin pwede siguro bahala na daman ini iton eskwelahan pero diri na ini mandatory nga course di da naman gihapon hiton college no so iton sa gihapon hini nga issue is that will it result dida naman gihapon
pagkawarai trabaho hindamo nga mga magturot do hiton Filipino, no, especially in college, no, damo iton mawawaraan hin trabaho kay bangin man mag-opt iton iba nga mga eskwelahan nga diri na igupod ini nga kurso, no. Pero nasa rin nga ni iton korte nga iton higher education institutions in tatagan hin freedom, no, to require additional Filipino or panitikan courses to be minimum requirements if they wish to, kun karuyag nira, no, kun karuyag na nira, if they feel that it is necessary, they can, no, but iton if you implement this, especially didahiton mga private nga mga colleges, that would entail hin additional nga mga kabaraydan, additional tuition fees, no. Amo ini iton decision hiton Supreme Court, no. Although damo ini ang mga argumento, no, dara kay sering paman nga ni nga lugod, no, an aton Filipino in diri na magiging core nga subject, no. Sering pangani nira nga sering pahiton pipra nga mga advocates nga ginsusupak kini iton mga provisions sa iton constitution nga nasari nga iton gobyerno in kinahanglan maghimuhin kaangayan nga mga pitad para masustiner iton paggamit iton Filipino as a medium of official communication and as a language of instruction in the educational system, no. So amo ini an argumento hiton mga natipahan hadton nga memorandum han Commission on Higher Education, no. Pero sumala paghapon hiton Korte Suprema ini tinatawag nira nga mga non-self-executing provisions, karagsid ngon mga parte daw ini hiton Constitution nga diri pwede ma-enforce by itself, no, and instead kinahanglan nira in separate legislation to be effective, no. So nasaring an korte didhan ira desisyon ira igin duduon nga ini nga mga constitutional provisions in mga their only policies nga pwede gamiton by the judiciary as aids or as guides in the exercise of its power of judicial review and by the legislature in its enactment of laws, no. They do not embody judicially enforceable constitutional rights. Okay, so sering pamangani nira changes didahan general education curriculum inigin implementar para masiguro nga mawawara duplication hiton mga subjects in grade 1 to 10, senior high school and college, no. So sering pamangani nira diri tama an aligasyon han mga natipa nga gintanggal han Memorandum Order 20 an pag-aramhan Pilipino panitikan ngan constitution ang pagtanggal hiniti ka nga general education curriculum, no. So sering pamangani nira hapag kaya na nga it is consistent with its authority, iton CHED, no, is consistent with its authority pag tanggal nira hinhini naman gihapon nga mga subjects, no. Diri ini nangangahulugan nga ginlimitaran iton diri ini iton man do hiton korte nasari nga diri da manira ginlilimitaran iton academic freedom hiton mga universities, hence pwede nga ni nira himuon nga additional course Filipino or constitution as additional but not mandatory, no. Diri na ini magiging mandatory nga course. So that's one less or two less courses para ito na adto hiton kolehiyo kasi inaaram naman daw daman ini totoo gin-add man naman ini didahiton senior high school, that's 2 years additional, diba? So mag-iinuro-utro light nga asya man lang ani it damandanay iton ano ini asya man lang ani it danay iton pareho malitit subject matter, no. So again
Filipino and Constitution in diri na ini required subjects dida naman gihapon hiton kolehiyo. Tapos naman nasiring iton Korte Suprema constitutional iton K-12 kasi prior to the implementation hini bagada mo hini ang nagko-question as to the constitutionality han K-12 pero sinaring na ang Korte Suprema nga constitutional ini. So there's no question about it. Waray na makakaulang hiton implementasyon hini. So we hope nga hasta tanan iton budget needed para naman gihapon hiton senior high school in wara na naman gihapon hini makakabalaong especially para hiton mga classrooms, no, school buildings para naman hiton senior high school. Waray na hini makakabalaong pa because kuha na ini nasusubay ini hiton aton balaod. Okay? And anyway, kanina nasa rin kita may ada usang low pressure area hapag kaya na dinhi naman na aton dapit although diri ini ada asya iton kausa hini nga uuran, it's normal na talaga nga uuran kanan amihan dinhi ato, no. May ada hini low pressure area nakitaan ini in the vicinity of Surigao del Sur. Sumalahiton Pagasa as of last night, mga 440 kilometers east of Hinatuan, Surigao, haranig gihapon ini dinhi ato, no. And darahiton extension iton low pressure area, nakaka-experience kita hini nga rain showers and thunderstorms, no. Kuani pa naman kita taghusog gi ura-urahay pa naman especially dirahiton gabi, so iton mga mulupin kinahanglan magin ikmatla gihapon, no. So it's going to be rainy in Mindanao and parts of the Visayas. And sumala pa iton Pag-asa, may ada posibilidad nga ma-develop into a tropical depression ining low pressure area ngan ngaranan ini Samuel if ever makasulod ngan hinaman hiton Philippine area of responsibility. Okay, so diri pa ini bagyo, low pressure area pala pero it's in the vicinity of the Visayas. Siguro pagin bagyo na nga ni ini, maybe haruhataas na ini, bangin harayo na initikan naman din hiya aton. And the tail end of a cold front is also affecting the Visayas and Palawan. Itong eastern Visayas and Palawan in makaka-experience in rain showers, thunderstorms as well, no? And may gyapon mga localized thunderstorms in other parts of the Visayas. Okay? And it's 51 minutes after 8 o'clock din naman gihapon na aton. Like, didahan nakalabay nga simana nagkamay-ada kitahin trade fair, no? Parahan ano inihan founding anniversary han na province of Eastern Samar. And didahan I think was it a Friday or a Thursday or Friday, no? Han ika-9 we learned nga talaga lina pus hira han target nga sales, no, na damo aton dida mga nagbabaligyan naton mga local producers from all over Eastern Samar, mga gutiay naton nga mga parag-uma, may ara gyapon mga grupohin mga parag-uma, nagtitindahin mga fresh nga produce, an iba naman hini mga processed nga pagkaon, an iba mga handicrafts, furniture made in mga materials nga din hila aton dapit. So bayan aton na hibaruan nagkuan hira nagsobra-sobraan the organizers, no, nagsobra an ira target nga sales. Dida naman gihapon han 5 kaadlaw nga ano inihan 5 kaadlaw nga agri and trade fair. So makalilipay daman ini karag sidngon nga may gadudog merkado hiton aton mga produkto dinhi naman ha Eastern Samar. Daman aton mga kinita actually nga we thought nga diri mahihimo hin mga dinhihanon haat, no. Pero nahibaruan naton nga damo hinihaira especially naghihimo mga processed food, no, siring pangani nira through the years na improve nira an ira mga produkto
And dara naghihapon inihan bulig hiton technology kasi the Department of Science and Technology in pirmi aada para naman gihapon bumulig ha ira para bumulig nga mas maging maupay iton aton mga produkto mag-iruha iton shelf life tapos maging maurupay iton packaging no iton ira mga products kasi usahan bestseller gihapon dito ano ini an igot wine no tapos may ada hini mga puto ika naman dito ha Dolores nga iton iya shelf life in maiha no dara naghihapon ini hiton improved technology and these products in nadadara na nga ni gihapon ngadto ha langyaw no siring panganihan nag-market hini nga damo ini iton iya mga suki nga nagdadara hiton ira product ngadto naman gihapon halangyaw kasi diri hiya easily na nagpapanos diri hiya na spoil no maupay iton iya nag-iiha talaga iton iya quality no nag-iiha so damo ini no damo an mga nakadto mga ano ini mga food products mga chips hinimutí kang hin squash the cassava chips of course nahingad to kitahan hirmuan hini didto ha Salcedo no I think that was last year nga nakabisita kita ngadto and sige nga na-improve itong quality itong ira product makukompare man nimo like nakalabay nga mga tuig mayada na talaga pagkakaiba didahiton rasa no didahiton texture didaghapon iton packaging no? So diri ini makabubura nga in a few years time ini naman nga mga produkto in dako iton chances nga makaka-penetrate gihapon iton national market nga asya naman kunta naman ini iton gintutuyo hini hiton aton mga opisyales para ano ini makaiba naman la iton panginabuhi iton aton mga mulupyo and some of them damo hini nga mga grupo actually especially didihiton may sur nga dapit inin nahimugso ini naman nga ira mga pamakabuhi after Yolanda no kasi nabuligan inihirahin mga international NGOs even mga local nga mga NGOs nabuligan inihirahin in terms and gutay nga kahibaruan plus funding support no kay di ba after Yolanda haros waray manggad pakabuhian naton mga tao kasi mostly hanaton mga tao na depende hiton lubi na depende hiton lukad kay after Yolanda imad man adto nagkatutumba so inin an mga NGOs nga kinanhi naghatag inihirahin mga pamakabuhi no nga da naman han mga tao mga grupohin mga tao and nga da iya na kinikita man naton nga at least nagkakamay-adahin guti ay nga improvement hinay la no so inin maupay ini kasi kun siguro may damo gad ini nga mga nataganin sugad nga mga pamakabuhi maybe an iba nagkuan disbanded na nagbublag na binuliwanan ira mga pamakabuhi an iba naman kasi kuan man kinahanglan lahi ni patience iton pag-develop kasi naton hiton produkto nga dahiton paka-penetrate hini ngadtuhin mas harukaluag nga merkado it takes time no it takes years hin eksperimento and it takes years iton pagtiyaga nimo hiton pag-expose iton imo product nga da naman hin magkaiba-iba nga mga merkado mga na-join kahin mga talagudi nga mga trade fair no may ada hini gihapon iginahatag nga opportunity hiton aton government so nga dahiton ano ini nga dahiton pagin maupay talaga hiton aton product maiha iton nga panahon diri ini nadadali-dali diri ini nimo mahimon usa duha ka tuig la no maiha ini kasi kita ay iton pipera dida nga mga successful na nga mga products mag-iha na iton hira 10 years more no so nalilipay kita hadton nga aton kinita nga maaram kita tikang painihan after Yolanda ngan has talagi hapya na sige iton ira mga paniguro and for ano ini for it to for the sales to exceed
kontrahan gin i-expect no in makalilipay. At least iton aton mga igasi estehanon inatangkilik daman hiton mga local nga mga products no, iton local nga produce gin tatangkilik. Siguro importante lang nga magkamay-ada talaga kita maybe hin permanent nga showcase ito naton mga products para may adala naton daman tutultulon kung nagkikinhanglan kita or kung may ada kita mga bisita dinhi, mga turista, may ada nira tutultulon kung karuyan nira in mga local products tikang dinhi naman ha aton dapit no. So usag gihapon ini nga kadaragan hito naton mga farmers hanaton mga iba pang mga producers no, mga naghihimuhin mga nagma-manufacture hin mga furniture and mga nagpo-process hin mga pagkaon dako naman ini nga kadaragan. We hope nga diri la ini nahinanabu once a year kundi sana nahinanabu ini bugos nga tuig para sige-sige mayada daman gihapon nira kinikita kasi amo la daman ini iton paagi nga magkakamay-ada talaga hin pag-improve o may-ada talaga pagbabago iton economic status hiton mga estehanon. Okay. So anyway, thank you very much sa iyong tanan mga kasangkayan ano yung pakikusan aton conversation siya na it's a fine Monday morning mo pa iton panahon dinhi naman gihapon na aton ha buronggan ambot kon later on tigda na lang ini nga umuran pero asya na ini kay actually harani na naman mga kasangkayan itong katanom kinahanglan man iton uran para makapagtanom hinhumay ito naton mga parag-uma because dinhi naman maram kita din na eastern summer guti ay man lang nga porsyento ito naton mga uma in irrigated no. So kaurugan ito naton mga uma in rain fed karag sidngon ito naton mga parag-uma na depende hiton uran para naman mahulos mabiawan hin tubig iton ira mga uma and we need this now. It's almost middle hiton November kinahanglan na iton pagtanom-tanom ito naton mga parauma para naman mayada ta pangaunon di dayton sunod nga tuig. So thank you very much mga kasangkayan until the next conversations maupay nga oras ngan salamat ha iyong nga tanan.